He tuatahitanga mō ana hou o Te Rarawa me Ngāpuhi ki te whakaatu i ōna pukenga whatu kākahu ki runga i te atamira whakahirahira o Fashion Week. He moemoeā kua roa nei e moemoeāhia ana e ia, ā, nō te rā nei ka tinana. Tukuna ngā parirau o ana hau kia rere. Nā te whakaihu waka i te whakataetae miro mora i puta ai te kanohi a ana hau ki roto i a Fashion Week. Ko Asian Antica Fair, he hononga Mai te ao Hapanihi me te ao Māori. 10 taua ana e whatu kākahu ana me te wawata nui kia eke ia ki tēnei taumata. I te rā nei, kua ea. Harikoa ana te ngākau ki te tū i te taha o ngā kaihoahoa pērā ki a Karen Walker, ki a Liz Mitchell mā, nō reira he tino hōnere mōku. He wahine tēnei e mōhio pū ana ki ōna whāinga i tēnei ao. Kia hokona atu tō mātou kohinga ki, ki te ao, ki te ao whānui. Tēnā pea me tīmata i Aotearoa nei, katahi Ka haere ki te ao whānui. Kua tīmata tana hīkoi i te ara ki taumata kē. Irina Smith, Te Karere.